evening, teacher, and good evening, everyone. My name is Prapanyapach, and I'm from Group 3. And there are another two members in my groups. They are Satna and Panna, and today we are going to do a presentation related to the adjective. Okay. What is adjective? I think that everyone may know what is adjective mean, right? Um, Adjectives are the word that describes or modify noun. It is the word that describe the qualities or the state of being of the noun, such as the word animals, silly, yellow, fun, or fast. They can also describe the quantity of the nouns, and the word there are many, few, millions, or elephants. Okay, adjective គឺជាពាក្យទាំងឡាយណាដែលវាបញ្ជាក់ន័យឬក៏វាអឺ រៀបរាប់ពិពណ៌នាអំពី noun វា adjective ហ្នឹងមានពាក្យដែលពិពណ៌នាអំពីសភាពលក្ខណៈរបស់ noun ឬក៏ពិពណ៌នាអំពីគុណភាពរបស់ noun ដែលនៅក្នុងហ្នឹងដូចពាក្យដែលខ្ញុំបានលើកឧទាហរណ៍ហ្នឹងមានពាក្យ animals ពាក្យ silly ពាក្យ fun ពាក្យ fast ជាដើមហ្នឹងហើយ adjective ក៏បញ្ជាក់អំពីចំនួនឬក៏អំពីបរិមាណរបស់ noun ផងដែរដែលពាក្យដែលបញ្ជាក់ចំនួនបរិមាណរបស់ noun ហ្នឹងមានពាក្យ many few millions or eleven ហើយនឹងមានពាក្យជាច្រើនទៀត okay and how many types of adjective and here are the common type of the adjective such as descriptive adjective limitive adjective and infinitive as adjective okay and យើងមកនិយាយអំពី descriptive adjective ឬក៏គុណនាមពិពណ៌នាគុណនាមរៀបរាប់នឹង and what is descriptive adjective descriptive adjective are the most commonly used type of the adjective. It is a word that describes someone or something. It's normally describe the appearance, the natures, or the properties of the noun. Descriptive adjective ឬក៏គុណនាមរៀបរាប់ពិពណ៌នាអីហ្នឹងគឺវាជាគុណនាមមួយដែលគេនិយមប្រើប្រចាំថ្ងៃក្នុងសកម្មភាពប្រចាំថ្ងៃនិងការសរសេរសំណេរអីផ្សេងៗហ្នឹងហើយវាគឺជាពាក្យដែលរៀបរាប់អំពីនរណាម្នាក់ឬក៏រៀបរាប់អំពីអ្វីមួយ and it also called the qualitative adjective អូខេយើងមកមើល example របស់វាមានដូចជាពាក្យ small ពាក្យ big ពាក្យ beautiful clever outstanding ugly handsome អីហ្នឹងឯងគឺជា descriptive adjective វាបញ្ជាក់អំពីលក្ខណៈបញ្ជាក់អំពី appearance របស់អីមួយឬក៏របស់អ្នកណាម្នាក់ Okay, how many types of descriptive adjective as you see in the picture, right? There are two types of descriptive adjective, such as predicative adjective and attributive adjective. Okay, នៅ slide បន្ទាប់ខ្ញុំនឹងធ្វើការពិពណ៌នាអំពីថាអីគឺជា predicative adjective ហើយអីគឺជា attributive adjective ហើយតើពីរហ្នឹងខុសគ្នាដូចម្ដេច Okay, predicative adjective also called the predicate adjective. It is a traditional term of the adjective that usually comes after a linking verbs rather than before a noun, and it is the form of predicative adjective. It is subject plus linking verb plus predicative adjective. ហ្នឹងហើយ predicative adjective ហ្នឹងឬក៏យើងអាចហៅវាម្យ៉ាងទៀតបានថាគឺជា predicate adjective វាគឺជា adjective ដែលនៅក្នុងប្រយោគវាកើតឡើងនៅក្រោយនៅខាងក្រោយ linking verb ហ្នឹងហើយហើយនេះគឺជា form របស់វាមាន subject plus linking verb plus predictive adjective អីចឹងទៅ Okay and here are the common use of the linking verbs such as to be to become to get to look to seem or to smell អាហ្នឹងឯងគឺជា linking verb ដែលគេអាសាប្រើនៅក្នុងការសរសេរឬក៏យើងអាសាជួបហ្នឹងហើយ and here are the examples he looks so funny this watch is expensive your perfume smell good ខ្ញុំ underline ខាងក្រោមហ្នឹងអាហ្នឹងឯងគឺជា linking verb ហើយអ្វីដែលខ្ញុំដាក់ពណ៌ក្រហមហ្នឹងអាហ្នឹងគឺជា predicative adjective របស់យើងដូចឥឡូវខ្ញុំលើកយក example មួយមកបញ្ចូលគឺ he looks so funny ហ្នឹងហើយfunny នេះគឺបញ្ជាក់ន័យឲ្យ he ប៉ុន្តែហេតុអីបានជាយើងត្រូវប្រើពាក្យ look ធម្មតាបើសិនជាយើងអត់មាន linking verb ហ្នឹងទេគឺវាខុស grammar វាអត់ត្រូវទេអញ្ចឹងយើងត្រូវតែមានពាក្យ he looks so funny ចឹងឬក៏ he's so funny យើងត្រូវតែមានទោះបីបើ he's so funny ក៏ត្រូវតែមាន is នៅកណ្ដាលដែរវាត្រូវការចាំបាច់ជាមួយនឹង linking verb ហ្នឹងហើយអូខេយើង move មកដល់ attributive adjective attributive adjective is the adjective that usually come before the noun it modified without a linking verbs the form of the
attributive adjective គឺ attributive adjective plus subject plus verb attributive adjective ហ្នឹងគឺជាគុណនាមដែលវាតែងតែកើតឡើងនៅខាងមុខនាមដែលវាត្រូវ modify ហើយវាអត់ត្រូវការ linking verb ទេអូខេមកដល់ចំណុចនេះយើងអាចឃើញបានហើយថា attributive adjective ហើយនិង predicate adjective វាខុសគ្នាមិនខុសគ្នាត្រង់ថាpredicate adjective ត្រូវការ linking verb បើ attributive adjective គឺអត់ត្រូវការ linking verb ទេហើយវានៅខាងមុខ noun អូខេមើល example គឺ a black cat runs across the street a cute puppy is sleeping an old woman sits in the park a black cat runs across the street ឆ្មាខ្មៅកំពុងតែបានរត់កាត់ផ្លូវអញ្ចឹងrun នេះគឺជា verb ហើយ black cat ឆ្មាខ្មៅអីឆ្មាហ្នឹងព្រោះអីឆ្មាហ្នឹងព្រោះខ្មៅអា black ហ្នឹងឯងគឺជា attributive adjective ដែលបញ្ជាក់ន័យឲ្យអាឆ្មាហ្នឹងថាវាពណ៌ខ្មៅហើយវាបានរត់កាត់ផ្លូវអីចឹងទៅហើយឧទាហរណ៍ខាងក្រោមទៀតអីហ្នឹងក៏វាដូចគ្នាចឹងដែរ a cute puppy is sleeping កូនឆ្កែ cute គួរឲ្យស្រឡាញ់ហ្នឹងកំពុងគេងអញ្ចឹងcute ហ្នឹងគឺបញ្ជាក់ន័យឲ្យ puppy ហ្នឹងដែលកំពុងតែគេងហ្នឹងហើយបន្ទាប់ទៀតខ្ញុំសូមឲ្យសាណាគាត់ធ្វើការបញ្យល់បន្តទៀតអំពីគុណនាមរបស់យើងអរគុណលោកគ្រូសួស្តីលោកគ្រូ and hello everyone today I come here to talk about lesson 2 limiting adjective what is limiting adjective តើ limiting adjective ហ្នឹងគឺជាអីបញ្ញពេជ្រចុចតមក a limiting adjective define the noun rather than describe it is had to limit the noun limiting adjective ហ្នឹងគឺជាគុណនាមដែលពីពណ៌នាមអំពីនាមវាតែងតែកំណត់ឲ្យនាម there are 9 types of limiting adjective នៅក្នុង limiting yes ឥឡូវខ្ញុំពណ៌នាមពីមួយនៅក្នុងហ្នឹង proper adjective describe people place and things but they are based on name and therefore need to be capitalized like the name proper adjective គឺជានាមដែលពិពណ៌នាអំពីមនុស្សទីកន្លែងឬក៏ឈ្មោះរបស់ប្រទេសដែលពួកវានឹងគឺផ្ដោតទៅលើឈ្មោះដែលមានcapitalize ដែលជាអក្សរធំនៅពីមុខ example ដូចជា France Cambodia Cambodian ប្រទេសបារាំងប្រជាជនបារាំងប្រទេសកម្ពុជាប្រជាជនកម្ពុជាដែលមានយើងឃើញស្រាប់ហើយនៅខាងពីមុខវានេះគឺជាដូចជា France ហ្នឹងអក្សរ I ហ្នឹងគឺជា capitalize ជាអក្សរធំឥឡូវត indefinite adjective is used to describe noun is a non-specific indefinite adjective ហ្នឹងគឺគេពីពណ៌គឺជាគុណនាមមួយដែលគេប្រើសម្រាប់ពណ៌នាទៅលើ noun ដែលវាមិនច្បាស់លាស់example ដូច one none or such another ដូចជាពាក្យsomeone ហ្នឹងចង់និយាយពីនរណាម្នាក់ someone ហ្នឹងគេសួរពីណាគេតាម someone ហ្នឹងដូចឧបមាថាមនុស្សច្រើនចឹងវាអត់ច្បាស់លាស់ហើយអត់ដឹងថាចង់សួរពីណាគេឲ្យប្រកាសទេ all of you ហ្នឹងគឺសួរពីអ្នកណាអញ្ចឹងនៅក្នុងចំណោមហ្នឹងគេសួរតែគេមិនបញ្ជាក់ន័យវារបៀបថាវាអត់ specific វា specific ហ្នឹងគឺបញ្ជាក់ន័យច្បាស់ឬក៏ប្រកាសអីចឹងណាតែនេះក្នុងនេះវាអត់ប្រកាសឲ្យយើងទេ next slide demonstrative adjective are special adjective or determinants used to identify or express the relative position of a noun in time or space demonstrative adjective នឹងគឺជាគុណនាមមួយដែលគេកំណត់ឲ្យដែលបង្ហាញអំពីទីតាំងឬក៏ទំនាក់ទំនងនៅក្នុងពេលមួយឬក៏ចន្លោះមួយដែលជាក់លាក់ example this is a red pen this are ហ្នឹងគឺវាជា demonstrative adjective ដែល example ដូច this is a red pen this is ហ្នឹងគឺជា singular អញ្ចឹងយើងត្រូវប្រើមួយ noun ដែលវាជាប្រភេទ singular ដែលដើម្បីបញ្ជាក់អញ្ចឹងដូច this are blue pen this are ហ្នឹងគឺជា plural ហើយ pen ហ្នឹងវាមានឯអញ្ចឹងមានន័យថា pen ហ្នឹងគឺវាមានច្រើនអញ្ចឹងគេប្រើ
there are blue pen. Then the definite article the issue before a noun to indicate that the identifier of the noun is known to the reader. The denote finite article an is used before a noun that is general or when is identified not known. ពាក្យ the difficult ហ្នឹងគឺគេប្រើដើម្បីបញ្ជាក់នៅអ្វីមួយដែលគេដឹងគឺច្បាស់លាស់ដូចឧទាហរណ៍នៅខាងក្រោម the move is a bus on real life in នៅក្នុងរឿងហ្នឹងគេនិយាយតែពីរឿងប៉ុន្តែដូចមួយទៀតឧទាហរណ៍មួយទៀត the sun rays in the east គឺព្រះអាទិត្យគឺតែងតែរះនៅទិសខាងកើតវាគឺជា fast និយាយទៅគឺជា real ប៉ុន្តែព្រះអាទិត្យតែងតែរះនៅទិសខាងកើតហើយលិចនៅទិសខាងលិចចឹងណាហើយ I need a phone ហ្នឹងវាឬក៏ហ្នឹងគឺវាអត់បញ្ជាក់ន័យឲ្យមួយណាឲ្យប្រកបទេ I need a phone ប៉ុន្តែមិនអត់បញ្ជាក់ថាអូ phone Apple ឬក៏ Oppo ឬក៏ Vivo ឯងរបៀបចឹងណាចឹង next slide positive adjectives are used to show position or ownership or something positive adjective ហ្នឹងគឺជាប្រភេទគុណនាមដែលបង្ហាញទៅនឹងភាពជាម្ចាស់អីចឹងណាឥឡូវចូលមកមើល example សិនទៅ example my car is very old very old ហ្នឹងគឺជា positive adjective យើងហ្នឹងហើយ positive very car ហ្នឹងគឺវាបញ្ជាក់ឲ្យទៅនាម car ហើយ car ហ្នឹងគឺជារបស់ណាគឺជា my គឺជាម្ចាស់កម្មសិទ្ធិហ្នឹង her boyfriend is very friendly ហ្នឹងគឺជា positive adjective របស់យើងហ្នឹងហើយ boyfriend ហ្នឹងvery friendly ហ្នឹងគឺបញ្ជាក់ន័យឲ្យទៅ boyfriend ដែលជា ownership ហ្នឹងហើយ ownership ហ្នឹងហើយនឹង boyfriend ហ្នឹងជានឹងគេជាបងម្នាក់ស្រីហ្នឹង our dog is black is positive adjective ដែលបញ្ជាក់ន័យឲ្យទៅ dog ហ្នឹងតែថាឆ្កែហ្នឹងវាខ្មៅហើយឆ្កែខ្មៅហ្នឹងបងណារបស់ពួកយើង our ហ្នឹង next a number size as 1, 2 and 3 is used in simple counting and show quality but cardinality adjectives are simply number used as adjective next មក example អាហ្នឹងបញ្យល់ example ហ្មងទៅងាយស្រួលយល់នៅក្នុង cardinal adjective ហ្នឹងមានដូចជាពាក្យ 20 ដូចជារបៀបជាប្រភេទលេខដូច 23 10ឬក៏ 26 អីចឹងណាហើយបើយើងហៅជាប្រភេទលុយឬក៏$100អីចឹងណាហ្នឹងហើយហើយសម្រាប់នៅចំណុចបន្ទាប់ជួបជាមួយនឹង let's with continue with បណ្ណា Good evening, teachers, and hello everyone. I'm from group 3. My group is presentation adjective. To talk about ordinal adjective. Ordinal adjective limits the noun they modifies by specifies never records order. គុណនាមទាំងនេះនឹងកំណត់នាមដែលពួកគេកែប្រែដោយបញ្ជាក់លំដាប់លេខចឹងទៅហើយទៅ there are only a 5 evenly false as follow ចឹងវាមិនមែនវាខុសគ្នាបន្តិចបន្តួចពីcardinal adjective ចឹងទៅnumbers are used is a fairly different adjective for which ordinal adjective ដោយ cardinal adjective ហ្នឹងវារាប់ចំនួនលេខ 1 2 3 4 ប៉ុន្តែចំណែកឯ ordinal adjective ហ្នឹងចំនួនទីវិញដូចជាយើងរាប់ថ្ងៃទីអញ្ចឹងថ្ងៃទីយើងមិនអាចរាប់1 2 3អីអញ្ចឹងហើយយើងអាចយើងរាប់ពី first second third fourth អញ្ចឹងទៅ Okay and then next slide noun use an adjective អញ្ចឹង a noun is a person, place, or things, and an adjective is a word that describes a noun.
Any other nouns can also is modify. Chẳng dương đang hay tha copy điền của mình muốn nó dương đang tha nào nó cứ xung copy mình sát đi cái lại vật thô đi chẳng tới lạ tới 2 này ai adjective nó cứ chỉ bị đai bị bỏ niệm bị niệm chẳng ai căn tới vô bác dương cho tụi mờ ưu tiên hồ mong tớ the computer is on the table chẳng dương bị bỏ niệm bị computer now use an adjective nó vậy bị computer next example tools my mother is cooking right now chẳng dương bị bỏ niệm bị mà đây bảo dương tha tá mà bạn bọc trong nó cứ cầm bông tài chấm ân ở lời này ok next slide chẳng môi bên nơi không chấm nói tiết intellectual attitude describes a noun that is used is a question chẳng vì people này đạiត្រូវបានប្រើនៅក្នុងសំណួរ and is intellectual and attitude is a word that modify a noun by ask a question ចឹងយ៉ាងវិញទៀតនោះពាក្យដែលកែប្រែដោយសួរសំណួរចឹងដូចជាយើងសួរសំណួរទៅគេ whose cat is this តើឆ្មានោះជារបស់អ្នកណាអញ្ចឹងទៅហើយ which pen whose នោះវាគឺជា intellectual adjective ឯង which pen do you like more ចឹងតើប៊ិចមួយណាដែលអ្នកចូលចិត្តចឹងទៅចូលចិត្តជាងគេចឹងហើយ what book are you buying today ហើយវាសួរទៀតថាពួកអីកន្លែងហ្នឹង what ហ្នឹងវាជាដូចយើងសួរពី WH question ចឹងណាកន្លែងហ្នឹងវាតាក់ទងទៅនឹងពីការប្រើប្រាស់នៅពាក្យនិងសំណួរសួរទៅគេចឹងទៅអូខេ next slide ចំណុចបន្ទាប់ចុងក្រោយហ្នឹង infinitives and adjective ចឹង as first the can is used an adjective they differential usually implicitly follow the noun or pronoun is modified ចឹងកន្លែងហ្នឹងinfinitive ហ្នឹងគឺជាកិរិយាសព្ទដែលអាចត្រូវបានប្រើជាគុណនាមឬក៏វាជាធម្មតាហ្នឹងធ្វើតាមនាមឬសព្វនាមដែលវាកែប្រែចឹងទៅឧទាហរណ៍ once there is the books to read ចឹងកន្លែងដាក់ពណ៌ក្រហមហ្នឹងគឺជាគុណនាមហើយតែយើងប្រើជាមួយនឹងគុណនាម at to ចឹងណា number 2 this is the best time to start ចឹងនោះគឺជាពេលវេលាដ៏ល្អបំផុតដើម្បីចាប់ផ្ដើម to start ហ្នឹងកន្លែងហ្នឹងគេបញ្ជាក់ពី infinitive as adjective ចឹងទៅ do you snack anything to eat ចឹងតើអ្នកត្រូវការអ្វីបរិភោគទេចឹងកន្លែងហ្នឹងហើយដែលជា to eat ហ្នឹងវាជាប្រើជាមួយនឹង adjective អញ្ចឹងទៅចឹងអរគុណច្រើន thank you for listening smile group 3 thank you any question everyone Okay, so if you have any question you can ask group 3 please before you go to exercise. Donate Cầm Liêng, Satyanan, you can ask any question. Don't be afraid. Right? Sing Lee, you have any question you can ask. Tao miền sầm núi như ai su bàn á, họ khai gì đấy, họ sẽ bàn ở đây na, ai lấy na như ai su bàn, phố anh ấy sầm khăn nè bà.
Còn đây chạy tông chỉ muốn được partner speak, nó chạy tông chỉ muốn được ca tờ C nó về để dương tờ C nè, tờ C dạng mạch, các quân niệm thầu C dạng mạch tí tăng vào việc đặt lấy na, quân niệm như là mang được phê ấy nè, bà chắc là cạn ấy nó cứ sầm khăn là sầm rạp dữ, bà đây dương cũng khai đấy thì chạy đo bên đập bên dương xua crom vào kê dương chắc là đo crom vào dương lang thu bọt bằng hái chắc cái xua được bên con khai chân nó cái dương riêng chắc cứ ăn chết để sầm khăn cứ ổn theo miến ca chưa chịu được luôn ảnh theo tục chất luôn ảnh rồi topic để trong đạn ao ôn nó cứ ôn theo chụp bắt cái lươn topic mùi nè bà thật quân niệm cứ chụp bắt quân niệm bà thật niệm theo chụp bắt niệm đó đấy bà chụp bắt mùi mùi đấy. So if you have any question please ask and don't be afraid please. Thầy bay nã miền nã xuống em phải bay nặng hay là xuống mất gì lý cầm lái bui cầm lái say bow. Yeah, teacher. Yes, please ask the question. Teacher trong su lùm hát nắng đi lùm ở ho thay lùm hát tim môi chẳng that is the book to read chẳng lại to read nắng mình have here out adjective chẳng mình have out tạo viên nó bị khỏi object nắng to read nắng với chỉ adjective mỏng mẹ teacher. Okay, ta đó dương group C ta group C có respond được lời adjective ta. Group C. Ok, xin lỗi nắng mình thang lại to read trong ban này thang adjective mọi người buổi trong bây giờ anh đã ở pi cái này pi chân là cái đá của bạn này ở từ thời năng thời năng grammar vào phía Phana vô sầm nu cái ấy ta sample some su mà đang tiếp tục Phana. Please ask again. Simple. Trong đi lùm hát nắng that is the book to read chẳng to read nắng nó không mê hiền nắng mê ha vi chỉ adjective chẳng nó pe đài u đo tha nó pe đài mê đây tha nó pe đài dân phở to read nó khang khỏi object chẳng mê ao đại dân phở nơi khang khỏi chẳng bốc chỉ mùi nồng thú mê ha vi chỉ adjective tai mà đong mèn. Okay, yours Phana. Yeah, sẽ bắt lại nắng via bên chạy thang lại pim pi cười noun trắng via chia infinitive as adjective when bộ ấy that is the book to read trắng to read nó via bên chạy pi infinitive đại Okay. Simple, do you get it or not? How your group member you can help together. Panyapet. Outline this is the book to read nắng outline to read nắng dương ai cái chuyện dương ai đăng thao vi cứ chỉ adjective bán để sao tại vì follow follow noun rồi có pronoun đôi nơi không nên chắc có cái đặt ra nè usually immediately follow the noun or pronoun that it modify so to read nắng cứ việc modify out the book tại trên noun để viết thử modify nắng đó ta vì cứ chỉ suppose hay to read nắng đôi thay chạy suppose nó ấy kê suppose đầm bay an ấy cái an suppose nó chẳng á it is the best time to start nó về follow now để biết thử bị chạy nâng chẳng vô ấy giờ get it nữa get ba nữa Yeah. Okay. So in order to make clear with infinitive as adjective. Actually, if you think about infinitive is the best form of verb. But if infinitive talks about in the adjective, so infinitive as an adjective. Okay? And one more thing, when infinitive is a best form of verb, can
works as a adjective. When infinitive as an adjective, it can be modified to the noun before infinitive. You get it? អញ្ចឹងជាក់ស្ដែងរបស់ពាក្យ infinitive តាមពិតទៅវាគឺជាកិរិយាសព្ទទម្រង់ដើមទេអាហ្នឹងបើសិនយើងនិយាយនៅក្នុងកិរិយាសព្ទតើណាទេយើងនិយាយអំពីក្បួនទូទៅប៉ុន្តែបើសិនជាយើងនិយាយនៅក្នុងប្រភេទនៃគុណនាមវិញអញ្ចឹង infinitive ហ្នឹងក៏ជាគុណនាមដែរណាកាលណា infinitive វាដើរតួជាគុណនាមគឺវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យនាមដែលស្ថិតនៅខាងមុខវាហ្នឹងមិនតានាមគឺសព្វនាមក៏បានដែរតើនេះ pronoun ក៏បានដែរមិនតានាមមួយទេអញ្ចឹងដូចឧទាហរណ៍គ្នាយើងទៅសេនេះ that is the book to read អញ្ចឹង to read ដើរតួជា infinitive តាមពិតជាក់ស្ដែងវាជា verb ទេប៉ុន្តែវាមានឯ noun នៅខាងមុខវាមួយ book មិនជា noun មែនទេហើយយើងត្រូវសួរសំណួរថា read ស្អីគេមិន read book មែនទេមិន read book អញ្ចឹង to read ហ្នឹងវាដើរតួជា infinitive ប៉ុន្តែ infinitive នេះគឺវាដើរតួជាគុណនាមដែល modify នាមនៅខាងមុខវា You get it? អរគុណទៀត This is the best time to start. This is the best time to start. ឥឡូវយើងឃើញពាក្យ to start តាមពិត to start ហ្នឹងវាដើរតួជា infinitive ជា verb ប៉ុន្តែដោយសារវាដើរតួជានៅក្នុងនេះមួយវាដើរតួមួយករណីទៀតគឺវាដើរតួជា adjective ដូច្នេះហើយ to start ហ្នឹងវាដើរតួជា infinitive as an adjective ដែលវា modify to time that stand before the phrase or the verb to start. Okay, so it's modified to the time. Start អីគេគឺ start ពេលវេលាឃើញទេបាទ How about it? Do you need anything to eat? តាមពិតទៅពាក្យ to eat នេះវាដើរតួជា infinitive បាទប៉ុន្តែ infinitive អាចជាគុណនាមបានដែរអាចជាគុណនាមលុះត្រាតែវាស្ថិតនៅខាងក្រោយនាមណាដែលយើងភ្ជាប់ជាមួយនឹង to ហើយយើង eat អីគេ eat anything ចឹង anything ដើរតួជានាមគេឲ្យឈ្មោះថា indefinite បាទ pronoun ឬក៏ indefinite noun ហ្នឹងទៅណាព្រោះវាអត់ច្បាស់លាស់ណាអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺវា modify ឲ្យ anything ណាតើណាទេអញ្ចឹងសរុបមកវិញ infinitive តាមពិតវាជា verb ទេណាប៉ុន្តែបើសិនវាប្រើជាមួយនឹងគុណនាមក៏វាអាចដើរតួជាគុណនាមដែរបានដែរនៅក្នុងករណីហ្នឹងបាទនៅក្នុងករណីហ្នឹងណានៅក្នុងករណីហ្នឹងអញ្ចឹងកាលណា infinitive វាដើរតួជា adjective អញ្ចឹងវា modify ឲ្យនាមដែលស្ថិតនៅខាងមុខវាហ្នឹងតើបានទេអញ្ចឹងសេពៅចាលោកគ្រូតន់ហើយ clear Yes teacher Okay thank you So anybody do you have any question please From one group to one group I want you to make clear related to your topics because it is very essential for you to write You cannot take no adjective after noun. No, adjective always stand before noun. But if the infinitive work as an adjective, it can stand after noun. But you have to start with the word to. Always with the word to. You get it? Okay, so if you have any question, you can ask, please. Hello? If you have any question, you can ask. Teacher ចុះinfinitive as an adjective ហ្នឹងយើងប្រើវាពេលណាយើងប្រើវាដូចអត់មានកំណត់ពេលវេលាទេយើងប្រើនៅពេលណាក៏បានគ្រាន់គេប្រាប់ថាបើសិនយើងចង់ប្រើ infinitive work as an adjective គឺប្រើវានៅខាងក្រោយនាមប៉ុន្តែនៅខាងក្រោយនាមតើបងប្អូនជាប់ជាមួយនឹង to តើនេះ to read ដូចជាយើងឧទាហរណ៍នេះ to read to start and to eat នេះតាមពិតវាដើរតួជា verb ទេគឺឲ្យឈ្មោះថា verb ទម្រង់ដើមណាប៉ុន្តែដោយសារវាប្រើនៅក្នុងគុណនាមអញ្ចឹងអាហ្នឹងវាដើរតួជាគុណនាមដែលយើងសួរចោលជាសំណួរថាដូចជា that is the book to read អញ្ចឹង to read នេះដើរតួជា infinitive ប៉ុន្តែ infinitive នេះវាដើរតួជា adjective អញ្ចឹងយើង read អីគេមិន read book អញ្ចឹងអា to read វា modify ឲ្យអា book នេះអញ្ចឹងអាណាដែលបញ្ជាក់ន័យឲ្យនាមអាហ្នឹងហៅថាឈ្មោះគុណនាមតើណាណាហើយសួរខ្ញុំថាតើអាហ្នឹងយើងប្រើនៅពេលណា
dương pra nó pe để dương tới xe chúng tấu dương dây anh tấu nè bảo cầm nó tao dương pra nó pe nó ăn mà này của con niệm này nè bà toàn mà đấy mình chắc sầm nuốt em slide sầm nuốt ô đấy hello Dạ thì chưa? bà toàn miền sầm nuốt tiết chăn nuôi any question please tao văn nét văn đàm nét okay please ta tôi ngồi trong cái này nắng anh nắng đầm rơi ơi tầm miên thu thời đại khác thời tầm miên thu cho mùi nắng đi nè thu rít nắng thời tầm miên thu cho nắng cho mùi họ mọi người yes of course cái nào cái gì em infinitive cứ bài form cứ thở miên thu còn này nè tam bất vợ bao nhiêu miên tam bất đây cái gì vậy đã bay tông thể miên vợ 1 vợ 2 vợ 3 được tới này nè và nếu tam bất đó những anh miên buồn nè đôi nhà vợ muốn nào vợ vốn thì gọi là thu vợ đôi chia to read chẳng hạn to read man tàu read vợ vốn read hết tàu read vợ xí tàu read họ mới tiếp go như này tam bất nó một vợ vốn đó cứ cái hai thằng vợ zero đó cứ vợ zero đó cái xong nào là vợ infinitive vậy nè như cứ dân miên cái đó to go hay bạn tàu chỉ vợ one go tàu chỉ vợ 3 cứ tàu chỉ vợ 2 cứ when tàu chỉ vợ 3 cứ goneឬcó been những tàu vàពេលtàu chỉ vợ present tàu chỉ go in vợ bộ ing những tàu đó đấy và nếu trong trong prap đó nó lại ôn trở lom ôn khoan là trăm thá cái này dừng dây bị infinitive cứ thấu bộ chỉ mùi những thu nấu cả một người trình định còn mà đấy ta bắt chết đánh với chữ verb ấy lấy này to read to start to eat chữ verb ấy chữ verb tầm rung nào ấy nè chẳng hạn bạn nói là sao nhưng ra nó không tầm rung chỉ còn niêm chẳng vì modify ở niêm để thật nấu thành một việc toàn mà đấy sarat toàn là cổ toàn này cho ba hết ba chim và ôn còn là trăm tha cái này dừng dây infinitive cứ dương thầu miên thu trình định toàn mà đấy và đây infinitive dương lại ní việc đào tu chỉ còn niêm á mua hai đào tu chỉ còn niêm đòi xa vía bánh chuyện này ở niêm để thật nấu thành một việc bốc tham hay những anything toàn mà đấy toàn miên nuôi tiệt nếu xuống vào công khai toàn miên nuôi tiệt Danet, one Danet. Yes, sir. Okay, please ask your question. Means no way. Me need to for exercise. Okay, so if you don't have any question, so my question is that according to your understanding, so what is adjective? Adjectives are the words that describe or modify noun. Adjective is a word that modifies noun or pronoun. You get it? So the next question is that how many types of adjective? How many types of adjective? There are 9 types of adjective. Okay, what are they? They are process type of adjective. No. There are 3 types of adjective, teacher. Okay. There are descriptive adjective, limiting adjective, and infinitive as adjective. Okay. So what is descriptive adjective? Descriptive adjective are the common use adjective that used to present someone or something. It normally present about the it normally describe about the appearance, the nature, or the property of the noun. Okay, can you give me one example? Example like the word big, a big house like this. So it modify our noun house ហ្នឹងថាផ្ទះហ្នឹងធំ. Okay, that's good. And next, and the second adjective. Limiting adjective. Yes. Limiting នឹង adjective ហ្នឹងចេះជា8ទៀត teacher. Yes, what are they?
they are definite and indefinite article, possessive adjective, demonstrative adjective, indefinite adjective, interrogative adjective, cardinal adjective, ordinal adjective, proper adjective, and noun used as adjective. Okay. So what is proper adjective? Proper adjective is normally the adjective that describe the people, the place, or the things, and it normally use the capitalized like a name ដូចជាពាក្យដូចថាប្រើឈ្មោះអីចឹងឈ្មោះហាងឈ្មោះប្រទេសឈ្មោះអីចឹងដូចថាដូច lucky supermarket ចឹង lucky ហ្នឹងអាចជាវាគឺជា proper adjective ដែលបញ្ជាក់ន័យឲ្យអា noun supermarket ហ្នឹងចឹងថា supermarket ហ្នឹងឈ្មោះអីគឺឈ្មោះ lucky ហ្នឹងចឹង Okay. And how about indefinite adjective? Indefinite adjective. Indefinite adjective. មើលគ្នាយើងផ្សេងអាចឆ្លើយគ្នាបានណា group your group member like this is បញ្ញពេជ្រ answer my question. Yes. Okay, Sana and Panna, you can help to answer the question. What is indefinite adjective? Yes, teacher. Teacher, Yes. So slow. I hear you clearly, please. Yes, teacher. What is indefinite adjective? Indefinite adjective is used to describe both noun is a noun, suffix. So you say that indefinite adjective is used to describe noun with unspecific sense. You get it? Yes, teacher. Okay, can you give me one example? Can you give me one example? Sana, this is Sana, answer my question. Yeah, teacher,ជួយយ៉ាងដងទៀតមកteacher តែផ្សារមិញវាដាច់ចុះ Okay, so you say that indefinite adjectives, this is the kind of adjective that used to describe noun with unspecific sense. So can you give me one example related to indefinite adjective? Example. Some of us ហ្នឹងចង់និយាយsome of some people ហ្នឹងចង់និយាយពីណាគេរបៀបថាវាអត់ specific Okay. Yes. So can you use indefinite adjectives with the nouns? Can you raise any example? This is some apple. This is some apple. Yes. Is it correct or not? This is some apple. No, teacher. Okay, please. សូម teacher ឲ្យលើក example មួយទៀតត្រូវអត់ បាទលើក example មួយទៀតដល់ភ្ជាប់ជាមួយនាមដែលស្ថិតនៅខាងក្រោយវា មាននាមស្ថិតនៅខាងក្រោយវាដូច one of us give teacher an example. Okay. One of us. So one of us ក្នុងក្រុមខ្ញុំមាន3នាក់តែដល់ពេលនិយាយ one of us ហ្នឹងអត់ដឹងអ្នកណាម្នាក់ឯងអត់ដឹងថាជាខ្ញុំជាផាន់ណាឬក៏ជាសណាជាអ្នកឲ្យ example ទៅ teacher. Okay, thank you. And the next, I ask you the question this one because I want you to be clear with this one. Okay, demonstrative adjectives. So please, what is demonstrative adjective? Nè cái respond ជួយឆ្លើយតិចទៅ What is demonstrative adjective? But It's hard. This is a new book. This is part ថ្មី
this ហ្នឹងវាគឺជាប្រភេទ singular អញ្ចឹងវាគឺជា demonstrative ដែលវា refer ឲ្យ new book. Okay. Like as you say on your slide, you say that demonstrative adjective are special adjective or determiners used to identify or express the relative position of a noun in the term or space. And you give me example. This is a red pen. Okay, this is a blue pen. This blue pen, for example. Okay. So in here, which one is, in this example, which one is the demonstrative adjective? Please. This is teacher. This is not this. This. Okay, only this. Okay. So when you talk about demonstrative adjective, you have to refer on the 4 words. The first one is this and that. We use for the singular noun. And this and those you have to use with the plural nouns. Okay. And one more thing, when we talk about demonstrative adjective, we refer to the adjective, or you can say we refer to the words that modify to the nouns. And the noun that demonstrative adjective modify to, the noun can be stand after the verb to be, is, and are. Okay? You get it? Yes. Okay. And my next question is possessive adjective. So what is the possessive adjective? Possessive What is possessive adjective? Possessive adjective ហ្នឹងare used show possession or ownership or something របៀបដែលបង្ហាញពីគុណនាមកម្មសិទ្ធិរបស់នាមអីចឹងណាទីចា Okay, that's good. Okay, so next I want you to be clear with this one. When you talk about possessive adjective, you have to say only the possession or the ownership of something. Of something we refer to noun. Sometimes it can be pronoun, sometimes it can be noun. Okay? Like you give example, my cat is very old. My cat is very old. So which one is possessive adjective? So my. Okay, my is the possessive. Because it modified to noun that stand after the word my, so the word ha. Ha is a noun. And my is a possessive adjective. Okay? And one more thing, her boyfriend is very friendly. So her is the possessive adjective, and boyfriend, this is a noun. Okay? So the word her modified to the noun boyfriend. You get it? And the next question, this ordinal adjective. So what is the ordinal adjective? What is the ordinal adjective? Ordinal adjective is limited noun that is modified by specifying numerical order. There are only a new irregular form as follow. របៀប ordinal adjective ហ្នឹងរបៀបដូចជាប្រភេទយើងហៅថាដូចរបៀប for អីចឹងច្រើនដែលគេសម្រាប់និយាយពីចំនួនលេខដែរប៉ុន្តែរបៀបបញ្ជាក់ពីថ្ងៃខែអីចឹង Okay. Yes. Actually, you have to remember that when you talk about cardinal number, it stands from number. If you talk about number, there are 2 types of number. The first one is cardinal number, and second is the ordinal number. But if you talk about it adjective, it as well. You just replace the word noun, the number, to the adjectives. In adjective also, number can be an in adjective. Okay?
So the first one we call cardinal number. What is cardinal number? Cardinal number, or we can say cardinal adjective. So this is the kind of the adjectives that count about the number from 1, 2, 3, 4, 5, etc. This is we call cardinal adjective. So for example, 1 book, 2 books. So 1, 2, this is the cardinal adjective. It's modified to the word book. Okay? 1 book, suppose 1 ក្បាល suppose យ៉ាងម៉េច suppose 1ក្បាលអញ្ចឹងអា 1 ក្បាលហ្នឹង 1 ហ្នឹងលេខ 1 ហ្នឹងដែលគេឲ្យឈ្មោះថា cardinal number ហ្នឹងគឺវា modify ឲ្យទៅ suppose noun នៅខាងក្រោយវាហ្នឹងហើយ 2 books ឃើញទេបាទ suppose man suppose 2 ក្បាលអញ្ចឹងអា 2 ហ្នឹងគេឲ្យឈ្មោះថាគុណនាមប៉ុន្តែនៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសគេឲ្យឈ្មោះបច្ចេកទេសវាគឺ cardinal number ស្គាល់មែនទេបាទហើយមួយទៀតគេឲ្យឈ្មោះថាជាប្រភេទordinal number ដែរ ordinal number គឺជាប្រភេទគុណនាមដែលយើងប្រើជាលក្ខណៈ number recall order អូខេ number recall order មានន័យថាចំនួនលេខដែលយើងរាប់ទៅតាមលំដាប់លំដោយយើងនិយាយជាថ្មីថាចំនួនទីដូចទី1ទី2ទី3អីណាអូខេតោះមកនេះអញ្ចឹងអាហ្នឹងវាក៏ជាប្រភេទនៃគុណនាមដែរ first second third fourth fifth sixth etc អញ្ចឹងអាទាំងអស់ហ្នឹងគេឲ្យឈ្មោះថាជា ordinal number ដែល ordinal number នេះនៅពេលដែលវាប្រើនៅចំពោះមុខនាមអាហ្នឹងហើយគេឲ្យឈ្មោះថាជាគុណនាមឧទាហរណ៍ first day ឃើញទេបាទ first day អញ្ចឹង first គឺជាទី1ដល់ពេល day នេះគឺជា noun អញ្ចឹង first day ថ្ងៃអីគេគឺថ្ងៃទី1អញ្ចឹងអាទី1ហ្នឹងគឺវា modify ឲ្យទៅថ្ងៃនោះតើមែនទេហ៎ second floor ឃើញទេអញ្ចឹង second ដើរតួជា ordinal number ឬក៏ original number adjective ផលជាន់ទីម៉ានជាន់ទី2អញ្ចឹងអាទី2ហ្នឹងវា modify ឲ្យអា floor នោះតើមែនទេអញ្ចឹងអាទាំងអស់ហ្នឹងវាដើរតួជាគុណនាមដែរណាបាទ Okay, and the next interrogative adjectives. When it talks about interrogative adjective, it can be intro. It means that question. មានន័យថាគឺជាគុណនាមដែលយើងបង្កើតទៅជាប្រយោគសំណួរតើម៉ែណាគុណនាមដែលយើងបង្កើតទៅជាប្រយោគសំណួរគុណនាមដែលយើងបង្កើតទៅជាប្រយោគសំណួរគឺជាប្រភេទគុណនាមដែលវាពិពណ៌នាអំពីនាមនៅក្នុងប្រយោគសំណួរតើម៉ែណាឧទាហរណ៍ which book do you like ឃើញទេ which book do you like តើសភៅមួយណាដែលអ្នកឯងចូលចិត្តណាអញ្ចឹងសភៅយ៉ាងម៉េចគឺសភៅមួយណាអញ្ចឹងអាមួយណា which ហ្នឹងគឺវា modify ឲ្យ book តើមែនទេអញ្ចឹងអាហ្នឹងឲ្យគេឲ្យឈ្មោះថាជា interrogative adjective បាទឥឡូវជួយបិទ slide នេះខ្ញុំ share slide ហើយខ្ញុំបញ្យល់ដល់ហ្នឹងហ្មងណាបាទជួយបិទ slide យ៉ាឈើជប់ចាំតិចពេល slide ខ្ញុំ share ទៅហ៎បើគេ slide ខ្ញុំ share ទៅហ៎នៅទៅចានេះដូចជា slide បញ្ញពេជ្រអីទីឈើបិទ slide នេះជួយកន្លែងណាចេះបើកយើងឃើញអាកន្លែង mood ទេអាកន្លែង mood ហ្នឹងអាកន្លែងក្បាលមីក្រូហ្នឹងតែយើងខ្វែងមួយឥឡូវ share ហ្នឹងយើងបិទហ្នឹងវិញទៅចូលឲ្យឃើញទេអត់ហ៎ឃើញទេឃើញអត់បិទទៅបងអូនបិទទៅបិទទៅនៅបាទបិទទៅឃើញគេ share slide ទៅហ៎ខ្ញុំ share slide ខ្ញុំទៅហ៎ទីខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាដូចឃើញ slide ខ្ញុំដែរខ្ញុំមកឃើញដែរមានឃើញ slide យើងណាអត់ផងបាត់ហើយសាណាយបាត់ហើយបាទឥឡូវខ្ញុំ share slide ខ្ញុំទៅណាបាទឃើញ slide ខ្ញុំអត់អ្នកផ្សេងឃើញ slide ខ្ញុំទេឃើញតែ slide បញ្ញពេជ្រឃើញតែ slide បញ្ញពេជ្រដែរណាបាច់ចេញពីហ្នឹងមកចូល zoom វិញមកធីមច្រឡំ zoom បាទ
ពេលឃើញខ្វែងមួយឃើញសញ្ញាខ្វែងមួយអាកន្លែងយើង share ចុចកន្លែង share ហ្នឹងយើងបើកកន្លែងឃើញ microphone វាមានវីដេអូវាមាន microphone វាមានអាសញ្ញាព្រួយទៅលើមួយហ្នឹងហើយយើងចុចអាសញ្ញាព្រួយហ្នឹងទៅបិទឥឡូវលោកគ្រូសាក់ share ម្ដងមើលលោកបិទនៅឃើញ slide ខ្ញុំអត់បញ្ញពេជ្រឃើញ slide ខ្ញុំហ៎ដូចបោះបញ្ញពេញដែរហ្នឹងទីឈើឃើញបញ្ញពេជ្របោះពេជ្រពេជ្រដែរហ្នឹងខ្ញុំ share បើអ្នក share slide បញ្ញពេជ្រI got it ច្រើនបញ្ញពេជ្រក្រុម 3 ឃើញហ៎ឃើញក្រុម C ហ៎ឈើស្មានតែបញ្ញពេជ្រអ្នក share ចង់យល់ខ្ញុំចង់ឆ្លើយទៅឃើញបោះពេជ្រឥឡូវឃើញអត់ឃើញ slide អត់Okay, so when you talk about interrogative adjective, so you must refer to the question adjectives. The question adjectives that you want to describe about noun that you can use to make the question. Okay, so for example, which pen do you like more? So which is a interrogative adjective because it modified to the noun pen. ចឹងបិចមួយណាបាទបិចមួយណាប៉ុន្តែមួយណាយើងអត់ដឹងច្បាស់ទេប៉ុន្តែដឹងតែអា which ហ្នឹងគឺ modify ឲ្យ noun pen នេះហើយមួយទៀត whose car is this ឡានរបស់ណាគេតើនេះគឺជាឡានរបស់ណាគេណាចឹងអារបស់ណាគេវា modify ឲ្យ car នេះប៉ុន្មានទេចឹងអាហ្នឹងហើយក៏ឲ្យឈ្មោះថាជា interrogative adjective ប៉ុន្មានទេ clear or clean one example one more example what books are you buying today អញ្ចឹង suppose មួយណាឬក៏ suppose អ្វីដែលអ្នកកំពុងទិញនៅថ្ងៃហ្នឹងអញ្ចឹងអា what នេះគេឲ្យឈ្មោះថាជា interrogative adjective ដែលវា modify ឲ្យ noun book យើងនេះតើមែនទេអញ្ចឹងអាហ្នឹងហើយគេឲ្យឈ្មោះថាជាប្រភេទ interrogative adjective តើមែនទេ interrogative adjective Okay next slide បាទនេះខ្ញុំបញ្យល់ហើយ infinitive as an adjective បាទឥឡូវយើងដល់ quiz បាទ quiz របស់យើងតោះបញ្ញពេជ្រឬក៏ផាណាអាចបញ្យល់បានតាក់ទងជាមួយនឹង quiz របស់យើងតោះជួយគ្នាយើង please Hello Yeah teacher Okay អាចបញ្យល់បានតោះ please Okay ចំណុចទី1គឺ true or false there are two common types of adjective តាមខ្ញុំ present មិញមិន two common type ទេ three common type of adjective so it fall and there are 8 type of limiting adjective បើតាមប្រយោគមិញក៏មិន 8 type ដែរគឺ 9 type of adjective so it fall too and ទី3គឺ adjective is the word that used to modify noun អាហ្នឹងវាត្រូវពួកអីដែលសារ adjective គឺយើងប្រើដើម្បីបញ្ជាក់ន័យឲ្យ noun អូខេបញ្ញពេជ្រសុំកាត់តិច number 2 នោះខ្ញុំឃើញយើងដាក់8ដែរណានៅក្នុង slide របស់យើងណានេះបាទ limit adjective ជប់ខ្ញុំបាត់teacher សរសៃ send slide ខុសទៅឲ្យ teacher មើលទៅមាន slide មួយធ្វើត្រូវយ៉ាខ្ញុំចាំ share lecture ម្ដងទៀតណាបាទយ៉ា teacher multiple choice អូខេឈើកុំមើលអា slide ហ្នឹងពួកអីដោយសារសំណួរអីគេចម្លើយវាមានខុសចឹងអាខាងក្រោមអូខេឡើយយើង share មកពីនោះវិញមកចាបាទបើចម្លើយនឹងខុសបាទ share មកពីនោះវិញបាទ Wait teacher ខ្ញុំបើកសិនណាចាំជួយ slide ឈើម្ដងទៀតហ្នឹងណា Yeah teacher yes teacher ឃើញ slide ខ្ញុំ share នៅshare នៅ Yes I saw អូខេអានេះ quiz វាដាក់8ដែរណានេះដាក់8ដែរឆ្លប់ប៉ុន្តែដូរ answer អូដូរអានេះវានោះហ៎Yeah teacher
vậy tới đô ta answer thì cho bộ ấy để xa khâu hả à muốn khâu hay bắt đầu tiết cho đó multiple choice which word is cardinal adjective $1,000 hay B cứ $1,000 or earn $1,000 đi thì mình y muy thiệt chọn dân cho trong loại B $1,000 or $1,000 nè hay đó tiếp this is a black t-shirt xua tha mùi ná tao vi chia proper adjective rồi có chia demonstrative adjective vi cứ chia demonstrative adjective nè để sao mình biết this nè hay tiếp bảy cứ which one is indefinite adjective a few people can keep the secret hay nặng bí a tall girl is standing outside the class chùm lại bảo viết cứ é để sao ấy indefinite adjective cứ chia adjective là non specific cho mình bị one bị none bị all bị few bị a nâng mà nhớ hay đó tỷ 4 mother is here she wants to see you nâng này chùm lại khang khóm chùm lại A your mother is here she want to see you anh được chia possessive adjective tiếp theo it is the way to study English nowadays do mùi nà do chùm lại bảo viết cứ A it is the easy way to study English anh adjective thôi mà đây nè easy way tiếp mũi he is my son A first B one dương ở đây phở one son con tìm mũi vậy dương phở biểu first son bà phở one he is my only son or my only one son đi chẳng từ đó tìm phở my teacher is very handsome tao viết chia predicative adjective rồi có viết chia attributive adjective hay sầm lại bảo viết cứ predicative adjective của ấy để sao tập viên mình linking verb nè to be nè is nè hay đó mỗi tiết cứ answer the question what is adjective thì cho bạn xuôi nhưng mình chắc what is adjective adjective are the word that is the word that used to describe or modify noun and give example miền đôi chia bịa animals bịa handsome bịa first bịa chẳng từ hay what is the type of limiting adjective I need to 9 type 9 type of limiting adjective nó miền proper adjective indefinite adjective demonstrative adjective definite and indefinite adjective possessive adjective cardinal adjective ordinal adjective noun used as adjective and interrogative adjective อันนี้ជាចម្លើយរបស់វាប៉ុណ្ណឹង teacher Okay, that's all. Thank you for group 3. Yeah? Okay, so you are okay very well for your preparation and your presentation as well. Okay, so your group member I just saw only 3, Panna and Panyapet and Sana, right? May Sana. Is it yes, correct? Teacher. Yes. Okay, so thank you very much for your presentation. For group 4, group 5, and group 6, you have to prepare the slide, and in the end of your slide of your lesson, you have to put like group 3. They just did for you. Okay? អញ្ចឹងសម្រាប់ក្រុមទី 4 ទី 5 ទី 6 បើសិនជានៅក្នុង slide របស់យើងអត់ទាន់មានដាក់លំហាត់ដោយ group 3 គាត់ឡើងធ្វើបទបង្ហាញអញ្ចឹងណាយើងគួរតែរៀបចំហើយដាក់ឲ្យខ្ញុំវិញដោយ group 2 អត់មានទេបាទមុនអត់មានទេអញ្ចឹង group 2 ត្រូវបន្ថែមexercise នៅខាងក្រោយនឹងផងហើយបន្ថែម answer key នៅខាងក្រោយនឹងផងដូចនៅក្នុង group 3 គេធ្វើអញ្ចឹងណាឃើញ group 3គេមានលំហាត់ទៅដល់ពេលចុងក្រោយគេដាក់ answer key ឲ្យ group 1 ក៏អញ្ចឹងដែរណា group 1 បាទ group 1 ក៏គេមានលំហាត់ដែរមាន answer key ឲ្យដែរអញ្ចឹងសម្រាប់ group 4 group 5 ហើយនិង group 6 អត់ទាន់មានអីជួយបន្ថែមលំហាត់ហើយនឹង answer key ឲ្យផងតើមែនទេបើសិនជា group ណាដែលមានហើយបាច់ធ្វើទៀតតែបើសិនសម្រាប់ group ដែលអត់ទាន់មានគឺត្រូវធ្វើឲ្យផ្ញើខ្ញុំម្ដងទៀតតើមែនទេអញ្ចឹង
សម្រាប់ group 4 group 5 ហើយនិង group 6 ណា ហើយ group 2 បាទពេលសិនហើយប៉ុន្តែត្រូវធ្វើ slide បន្ថែមលំហាត់ខាងក្រោយហ្នឹងហោះហើយដាក់ answer key ដូចគេនៅខាងក្រោយមិញផងតោះបានទេចឹងតោះសាណាមាននេះអីមានសំណួរអីលើកដៃអត់ទេឆើទេសារហ្នឹងចុចទៅប៉ះតែដោះវិញអត់ចេញលើកដាក់ដៃចុះចុកដៃងាប់ហ្នឹងបាទដាក់ដៃចុះតោះមានអីណាបាទបើអត់មានសំណួរអីទេខ្ញុំចង់ពន្យល់សង្កត់ធ្ងន់តាក់ទងជាមួយនឹង noun បន្តិចបាទប្រព័ន្ធ noun យើងមានទោះបីយើងបន្តមេរៀនបន្តនេះប្រជិតដល់ម៉ោងដែរបាទសក់10នាទីទៀតទេបាទតែខ្ញុំសូម share slide បន្តិចតាក់ទងជាមួយនឹងពីបាទឃើញ slide ឯងបាទឃើញ slide ខ្ញុំហ្នឹងណាចាលោកគ្រូបាទតោះ what is noun បើយើងនិយាយអំពីនាមមានន័យថា is refer to person place things អូខេ or nature អីហ្នឹងអាហ្នឹងក៏ឈ្មោះថានាមណាគឺយើងសំដៅទៅលើមនុស្សសត្វរុក្ខជាតិវត្ថុអីហ្នឹងអាហ្នឹងក៏ឈ្មោះថានាមហ្នឹងប៉ុន្តែនៅក្នុងវេយ្យាករណ៍ភាសាអង់គ្លេសគឺនាមគេបែងចែកចេញជាប្រមាណប្រភេទទៅបាទមានប្រភេទរបស់វាណាបាទអានេះគឺ definition របស់វាណាចឹងឲ្យសម្គាល់លើមនុស្សមានអីខ្លះអីយ៉ាងមកបាទកញ្ញាបុផាសូយ៉ាអញ្ចឹងបងសូយឺអ៊ីឡែនខាស៊ីឡយឺអីមកណាបាទហើយ place យើងសម្គាល់លើ house London factory shelter អីហ្នឹងបាទអាហ្នឹងគឺ place ឲ្យភ្នំពេញអីហ្នឹងបាទហើយ thing អីគេបាទមាន fan បាទមានwhiteboard មាន pen មាន ruler អីចឹងទៅណា book អីចឹងទៅអាហ្នឹងហៅ thing ហ្នឹងបាទហើយ animal មានអីគេ elephant lion ណា zebra អីចឹងទៅណា cat dog អីចឹងទៅណា crocodile អីចឹងទៅបាទអានេះគឺតួនាទីរបស់នាមអញ្ចឹងនាមវាអាចដើរតួជាប្រធានក៏បានដើរតួជាកម្មបត្តិក៏បានដើរតួជា complement ក៏បានបងអូនយល់ទេស្អីគឺ complement យល់ទេស្អីគឺ complement when we talk about complement subject and object is the same person នៅពេលដែលបងអូននិយាយអំពី complement មានន័យថាប្រធានហើយនឹងកម្មបត្តិគឺជាមនុស្សតែមួយឧទាហរណ៍នេះដែលយើងឧទាហរណ៍ជា complement ហ្នឹង they are oranges អញ្ចឹង orange គឺជាអីគេគឺជាពួកគេនេះបាទអញ្ចឹង they នេះវាជំនួសឲ្យបានពីរណាវាជំនួសឲ្យវត្ថុផងជំនួសឲ្យមនុស្សផងនៅពេល they នេះជំនួសឲ្យវត្ថុគឺនាមបាទដែលនៅខាងក្រោយវាហ្នឹងគឺយើងត្រូវបន្ថែម es ឬបន្ថែម es ទៅអាស្រ័យលើនាមហ្នឹងទៀតបាទចឹងករណីនេះ they are oranges អញ្ចឹង orange ដើរតួជា complement មូលហេតុនៃ complement ពីព្រោះអា they ដែលដើរតួជា subject ហើយនឹងអា orange ដើរតួជា object វាគឺជាមនុស្សតែមួយឧទាហរណ៍មួយទៀតឧទាហរណ៍ថាhe is a doctor អញ្ចឹង doctor គឺដើរតួជា complement ណាបាទដែលមូលហេតុ complement ដោយសារ he ហើយនឹង doctor នេះគឺជាមនុស្សតែមួយអញ្ចឹងកាលណាជាមនុស្សតែមួយអញ្ចឹងវា modify together so this sentence is we call complement ហើយដូចជាបញ្ញាពេជ្រ is a AIB student ឃើញទេបញ្ញាពេជ្រ is an AIB student អញ្ចឹង AIB student ឈ្មោះបញ្ញាពេជ្រហ្នឹងគឺជាណាគេតើណាបាទមានន័យគឺជាសិស្សរបស់ AIB ហើយ AIB គឺជាអីគឺជាបញ្ញាពេជ្រតើមកអញ្ចឹងណាកាលណាអ្វី subject ហើយនឹងកម្មបត្តិគឺជាមនុស្សតែមួយអញ្ចឹងអាហ្នឹងហើយក៏ឈ្មោះថា complement បាទនេះគឺជាប្រភេទនៃនាមបាទវាមាន10តាមពិតគេឲ្យយើងបែងចែកនេះជិតស្របបញ្ចូលគ្នាទី9ទី10វាមានតែ9ទេបាទយើងស្របបញ្ចូលគ្នាមកណាបាទអញ្ចឹងបើយើងនិយាយអំពី common nouns គេហៅថានាមដែលបង្ហាញអំពីភាពដែលមិនជាក់លាក់មិនដឹងថាប្រុសមិនដឹងថាស្រីហើយក៏មិនដឹងថាតូចឬក៏ធំដែរអាហ្នឹងគេហៅថា common noun តោះណាឧទាហរណ៍ table បើយើងនិយាយថា table ហ្នឹងវាជានាមយើងដឹងថានាមប៉ុន្តែយើងបងអូនមានដឹងថាតុនឹងប៉ុន្មានទេហើយតុនឹងជ័រឬក៏តុនឹងឈើទេដឹងអត់តើណានេះហក់បុកអញ្ចឹងណាតើបងអូនដឹងថាសភៅនេះសភៅអីគេដឹងអត់ប៉ុន្តែបើសិនយើងនិយាយថាសភៅមួយម៉ាត់គឺជានាមហ្នឹងតើណានេះអញ្ចឹងហើយ number 2 proper nouns proper noun គឺ show about specific things places okay people អីហ្នឹងណាអញ្ចឹងគេថា proper noun គឺជានាមទាំងឡាយណាដែលវាប្រើសម្រាប់បញ្ជាក់អំពីមនុស្សទីកន្លែង
bà và thâu mũi để chạy lẹ ô thì họ là tròn cưới một nó bỏ một nổ bà họ Phnom Penh thấy nhé Phnom Penh cái rót thế ní là bỏ vào tây Campuchia thấy nhé chắc là nó như bằng 2 nhầm phí phiếp chạy lẹ này niệm các nào bằng 2 phí phiếp chạy lẹ này niệm anh đang ở một thà chia proper noun này và mỗi tiết abstract noun không chẳng lo mà abstract noun hay là concrete noun này cái này dương dây biết thà abstract miền này tha ở quay đây dương mình ai mới khơi mình ai bà đòi dương prao bị nhiên bảo dương tầng phàm nhé và miền khi nào bị nhiên chặt hộ bị nhiên chỉ về hai bị nhiên đây dương tấu và khi nào bị nhiên đây dương tấu nè tầng phàm này chắc à quay đây dương mình ai mới khơi à quay đây dương mình ai bán anh đang hay cho một thật chữ abstract noun còn nói đấy chứ còn đấy bà hay miền này dương su tha cho khmoi dương ai chặt tục chiaประเภท abstract noun หรือก็chia concrete noun មើលគ្នាយើងណាអាចទីត្រូវស្គាល់ខ្មោចទេស្គាល់ go hello hello I think abstract noun yes you seeing abstract noun and how about the others តើអ្នកផ្សេងតើនឹងចាត់ចូលជាអី concrete noun ឬក៏ជា abstract noun abstract noun abstract noun ដែរចុះអ្នកផ្សេងទៀតវាជា abstract noun or concrete noun វាជា abstract noun ឬក៏ concrete noun ពាក្យ goes គឺមើលបញ្ញពេជ្រខ្ញុំថា concrete noun teacher why ឡូវតាំងពីកើតមកដល់ប៉ុណ្ណេះយើងឃើញខ្មោច10ឃើញខ្មោចទេអរអាចចាំមិនចាត់ចូលជា concrete noun បាទចាអាហ្នឹងវាដើរទៅជា abstract noun មូលហេតុ abstract noun teacher yes ชอบតែលើគេនិយាយថាពេលធំក្លិនអីប្លែកខ្មោចនៅចិត្តហ៎ខ្មោចហ៎បាទចុះយើងធំក្លិនលូធំក្លិនអ្វីផ្សេងដូចប្រហុកអីប្រឆុកច្រាបអីបាទផ្លែលើគ្នាស្អុយលើគ្នាហ្នឹងអាហ្នឹងខ្មោចដែរចឹងខ្មោចប្រហុកគុយសតធំក្លិនអីចឹងហ៎ឆើជួនកាលគេឆាគេអីចឹងទៅយើងធំក្លិនដល់ពេលយើងវាអត់បានឃើញអត្តភាពបែបនេះយើងគាត់តែស្មានថាខ្មោចបដ តាមពិតទៅអាហ្នឹងវាជា abstract noun ណាហើយយើងក៏មិនជឿថានៅលោកមានខ្មោចពិតប្រាកដឬអត់ទេគាត់តែឃើញនៅក្នុងភាពយន្តឬឃើញនៅក្នុងរឿងអីតែប៉ុណ្្នឹងទេណាអញ្ចឹង abstract noun ណា was is an abstract noun ណាមូលហេតុ abstract noun ដោយសារយើងមិនអាចប៉ះបានហើយក៏មិនដែលឃើញវាដែរតើម៉ានេះអញ្ចឹងអ្វីដែលមិនអាចប៉ះបានដែលមិនអាចឃើញបានអាហ្នឹងហើយក៏ឲ្យឈ្មោះថា abstract noun ប៉ុន្តែអា concrete noun នេះវាផ្ទុយពី abstract noun យ៉ាងម៉េចគឺជាប្រភេទ noun មួយដែលយើងអាចមើលឃើញដោយប្រើប្រាស់នៅវិញ្ញាណរបស់យើងទាំង5ហ្នឹងមានន័យថាកាលណាយើងចាក់ប្រើចក្ខុវិញ្ញាណយើងឃើញហ្មងបើផ្ទះយើងឃើញផ្ទះហ្នឹងហ្មងបាទតោះណាបាទហ่าយើងធំក្លិនអីមួយហ្នឹងអាហ្នឹងក៏ concrete noun ដែរបាទហ่าអីទៀតយើងឃើញអ្វីមួយអីហ្នឹងក៏យើងប្រើ five sense របស់យើងដែរបាទម៉ាណាអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងអាចមើលឃើញអ្វីដែលយើងអាចស្ដាប់បានដោយប្រើ sense របស់យើងទាំង5ហ្នឹងគឺគេឲ្យឈ្មោះថាជា concrete noun អញ្ចឹងអានេះផ្ទុយវិញ abstract noun វាផ្ទុយបើយើងនិយាយឲ្យចំគេហៅថានាមអរូបិយដល់ពេល concrete noun មានន័យថានាមរូបិយដែលយើងអាចប៉ះបានដែលយើងអាចមើលឃើញបានយើងធំក្លិនបានយើងដឹងរសជាតិបានអាហ្នឹងឲ្យឈ្មោះថា concrete noun តោះម៉ានទេចឹងបាទហ่าយើងដឹងថា countable noun ហើយនិង uncountable noun ខ្ញុំបាននិយាយណាបាទមួយនាមរាប់បានមួយនាមរាប់មិនបានបាទដល់ពេលអា compound noun ស្អី compound noun compound noun គឺជាប្រភេទនាមកុំច្រឡំអា common ណាអា common noun ហើយនឹង compound noun ណាបាទអា compound noun ពាក្យថា compound មានន័យថាយើងផ្សំគុំអ្វីដែលពីរឡើងទៅដោយគេប្រើពាក្យថា compound noun គឺជានាមដែលយើងគុំចាប់ពីពីរឡើងទៅបាទដូចជាពាក្យអីគេ sister in law អញ្ចឹង sister ជានាមបងប្អូនស្រីដល់ពេល law គឺជាច្បាប់ដល់ពេលយើងគុំអាពាក្យហ្នឹងបញ្ចូលគ្នាវាទៅជាន័យមួយផ្សេងទៀតបងប្អូនថ្លៃស្រីហ្នឹងទៅបាទណាschool boy school ជា noun boy គឺជា noun ដល់ពេលយើងគុំអាពីរហ្នឹងបញ្ចូលគ្នាវាទៅជា compound noun ដល់ពេល compound noun
វាទៅជាអត្ថន័យមួយផ្សេងទៀតគឺសាសាឡាប្រុសឃើញទេបាទហោ fruit ផ្លែឈើ juice មានន័យថាទឹកយើងដែលយើងបាច់ហ្នឹងបាទលាបចូលគ្នាហ្នឹងដល់ពេលយើងប្រើ fruit juice វាទៅជាទឹកផ្លែឈើក្លុកនឹងទឹកដែលយើងបាច់ចូលគ្នាទៅណាតោះណាបាទហើយមួយទៀត collective noun ស្អី collective noun collective noun គឺយើងសំដៅទៅលើនាមដែលប្រើជាក្រុមនៃវត្ថុឬក៏ជាមនុស្សដែលយើងចាត់ចូលជារបស់នោះគឺមានតែមួយឧទាហរណ៍ថា batch មានតែស្និតតែពីចឹងគេប្រើចំពោះចេកបាទដូចចេកមួយស្និតនេះគេប្រើពាក្យ a batch of banana បាទប៉ុន្តែនៅក្នុង banana ចេកមួយស្និតវាមានផ្លែចេកប្រមាណផ្លែទៀតតោះណា 4-10 ផ្លែទៅអាហ្នឹងហៅឲ្យឈ្មោះថា collective noun គេឲ្យឈ្មោះថានាមប្រមូលផ្ដុំណាមានន័យថាយើងនិយាយថាក្រុមមួយប៉ុន្តែវាផ្ដោតទៅទាំងអស់ហើយយើងនិយាយថា family គ្រួសារតើណាគ្រួសារមួយអញ្ចឹងគ្រួសារមួយនោះមានអីខ្លះមានឪពុកមានម្ដាយប្អូនប្រុសប្អូនស្រីមានយាយមានតាអីទៅណាបាទប៉ុន្តែបើសិនយើងនិយាយពាក្យថា family មួយម៉ាត់គឺវាឲ្យឈ្មោះថាជា collective noun ប្រហែលទេហៅ audience ទស្សនិកជនបាទទស្សនិកជនអញ្ចឹងបើយើងនិយាយថាទស្សនិកជនមួយម៉ាត់គឺវាអាចមានចាស់មានក្មេងមានប្រុសមានស្រីមានខ្ទើយអីហ្នឹងដល់ទាំងអស់តើមែនទេចឹងអាហ្នឹងហៅឲ្យឈ្មោះថាជា collective noun ណាតើណាបាទ singular noun plural noun បាទនិយាយបាទយើងចេះអស់ហើយបាទអញ្ចឹងប៉ុណ្ណឹងហើយយើងក៏ដល់ម៉ោងដែរតើមានសំណួរអីទេមុនយើងលាគ្នា any question មានសំណួរអី No teacher Okay ចុះបើអត់ question ទេគឺបាទ slide ដំណឹងសិនហើយ thank you very much for your participation